il est temps de laver les véhicules. C'est vraiment nécessaire, selon toi? Vas-y, jette un coup d'œil. Alors, je jette mon coup d'œil. D'accord, j'abandonne. Ne vous en faites pas, je sais comment on doit s'y prendre. Porky, tu vas les savonner et Titi va les rincer. À vos ordres, capitaine. Je les ferai sécher pendant que Bugs nettoiera l'intérieur et Daffy terminera en appliquant la cire. Compte sur moi. Ouais, c'est dans mes cordes. Alors, c'est parti! C'est fini, les amis. Enfin, pour cette roue. Ah bah, peut-être encore un peu. Ne bouge pas, je vais t'aider. Oh, Titi, ta mission, c'est de rincer les véhicules. Pas nous, d'accord? Oh, génial, j'adore. Regarde, maman, sans les pieds. Ah, je me suis trompée en attribuant les tâches. Porky met trop de temps à savonner les véhicules. Bugs est distrait par tous les jouets qu'il trouve dans les cabines. Daffy, lui, a trop d'énergie pour passer la cire correctement et Titi est trop petit pour un tuyau d'arrosage aussi puissant. J'ai la solution. On va tout reprendre à zéro. Titi, tu vas savonner les véhicules en douceur. Daffy, sers-toi de ton énergie pour les rincer avec le tuyau. Bugs, tu vas les sécher et je vais nettoyer l'intérieur sans me laisser distraire. Enfin, sans trop me laisser distraire. Et Porky, tu vas soigneusement appliquer la cire. Tout se passe bien quand on a signé la bonne personne à la bonne tâche. Et ça, c'est ce que j'appelle un nettoyage l'une impeccable.